Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di _HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita salhutna. Huriani tuhata adorang sotapuka parmingguata di manogoton. Tapasada marohata martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Mari dehita sian buku D nomor 620 alu ayat sada sahatro ditolu langit nang tano tiur sasude.
Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan, na somangaci, asalam gadahamu mar hite siani, molotung nunga di dai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai. Olopon hamu ma debatani si Jakob. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na sumurung, idok hatam do, iko manau kami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap kami dohot ibana Tuhan sangapon. Sai parohai mahami, asa uduk kami tulomoni roham, jalahot kami dihapor siaun nature, asa toktong makirim dihaheheon, dohot diha sangapon sogot, silehononmu tuak kana porsea diho. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik parjolo saat rodi pasapuluhon, dohot lapatana. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakupau bainonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasa naik na di toro ni tano, ianggo tunggabe sisobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohononmu guarni debata ianggo soture dalana, ai honauhumna dosogut akkana marsineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono mari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari paputuhoni, ari paradiana ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang boru, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe naro mangibati hutam, ai dina ono mari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian ma ibana di ari papituhoni. Di baini do ubain na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasanga pemudo natorasmu, asa martua ho, jala leleng mangolu,
di tano nanileho ni Jehoba di Batam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakop. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangani roham bagasi donganmu, dang jadi haliangani roham dongan sari peni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manakodana, manang diepe ugasani donganmu. Beha padok ni debata taringot tupati nasapului, odo. Audo Jehoba de Batam ninna de batata, pargogo na suatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton, pinopar ni akan asogoroha diau. Alai asidorohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, na somalaosi patiki. Ima sahatna, atau rapangi dogogo mahita siat Tuhan de bata lau maulahun nahobar tepati nai. Ale Tuhan de bata sai pargugui mahami maulahun nahobar tepati mi. Amin. Tatopoti madosata nagodangi tua dopan ni tuhata. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hamiro tu jolom, huhilala hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubay naho pasere pami diri nami sadario di jolom. Jala hupar hatopotami, tu najot-jot do hami manibil sian akka dalam munabadia, songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halamor roham hamateni akka pardosa, alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalausion nami, mar hite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asin roham di hami, mar hite-hite panidangion, dohot hagogon ni todi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami mar pangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amin.
tabegi mahata baga-baga taringot tuhasesani dosata. Mucat pe akadolok jala humuttal akarobean, alai anggo parasini rohaku, naso tu pamucat sian ho, jala padan ni hadamioku, naso tu pahumordit, ninna Jahoba siasiho. Hasangapon ma didibata narigijang. Amin. Tajaha mahatani dibata turpuk epistel di hari mingguan, imana tersurat di pangukapon 20 sada ayat 5 satro di pitu. Tajaha mamarsikat soring di ayat papi Tuhan rap hita majahasa. Dungi didok nahudul di habang saima. Idama saluhut na dohupai baru, jadi didokma surat ton mai ai haposa doa hatawan jala nasitong. Teanon ni namon angima saluhutna jala au gabe debatana ibana gabe ima sahatna martua do akan atumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin.
tidakon maha porsiaw tai, so nahina tidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman hati ni buhon ni si Maria, na gabi-gabian siatot di parbadia adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na mata tarpajal do ibana di hau pinarsila, na tuat tubano torong dita. Na mulak mangolo di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siabun debata Jehovah, amanai parguguna suatu dosani, disima ibana, panmulak sogo tu tanah on, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, cara adong sada huria nabadia, huria atau pani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangolu dosogot dagni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Horas madihita saluhna. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 16 April 2020. Pertangyangan week. Kamis 20 April 2020 pukul 10 siawib. Week Pisangan Gading Raya dibagasni keluarga Benihar Napitupulu Sintuadarna Borusianturi Jalan Haji Mugeni Tolu nomor Tolu RT Saplonom RW 04 Pisangan Timur. Jumat 21 April 2020 pukul 10 siawib Wi Cipinang dibagasni keluarga Jasa Jubel Siagian Boru Pardede Asrama Brimob Blok K nomor Pitu Cipinang Atas. Parhiheon Sekolah Minggu. Sekolah Minggu HKBP Rawamangun Naing Patupa Parhiheon. Rangkaian kegiatan nanaing di Patupa mulai tanggal 15 1 tanggal 30 April 2020 boi madijaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Akanatoras ni harapon asa mabuan ni anak kota maduhuti rangkaian kegiatan parhihion sekolah minggui. Info lebih lanjut boi menghubungi guru sekolah minggu Nabi. Pasahaton bingkisan Hari Raya Idul Fitri. Senin 10 April 2020 pukul 10.06 UIP maringanan di gereja Patupaun di Huriatama pasahaton bingkisan Hari Raya Idul Fitri tu akka warga sekitar gereja Dohot TK Sinantam. Seksi kemasyarakatan asa mangaradema Jala boima di pasahat informasi tu akka warga sekitar gerejata lahoman jalo bingkisani. Di jalo gabe ruas nagok. Minggu sadarion 16 April 2020 keluarga Christopher Situmorang Gina Kamila Boru Manurung Sian Wi Kampung Pertanian di jalo gabe ruas nagok di Huriata HKBP Rawamangun dungu majalo bimbingan sian padita. Maka tidakon haporseon manang peneguhan sidi. Minggu sadarion 16 April 2020 di parmingguon pukul 16.30 WIB di Patupado maka tidakon haporseon tu sahalak pelajar sidi khusus naung marsiajar dohot majalo bimbingan sian paditata. Ruas namoding. Sada, na di hari Senin 10 April 2020 nunga jumolomoding sahala ina pera boru hutagalung umur 40 tahun. Hina baluhon ni amata Davidson Situmorang, alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 22 RT 07 RW 5 Rawamangun Wik balap sepeda. Tuudean Rabu 12 April 2020 di TPU Menteng Pulo, Jakarta. 2.
Nah di hari Kamis 10 April 2020 nunga jumulo moding sahala ama Sudin Pahala Sirait umur 70 tahun. Hina baluhon ni Inata, Florida, Boru Silalahi. Alamat Jalan Bintara Sada, RT 012 RW 2 nomor 15 Bekasi Barat, Wik Penggilingan. Tuudian Sabtu 15 April 2020 di TPU Padurenan Bekasi Timur. Tuhat tama nama ngalehon gugu dohot pangapulion di keluarga namar sitaunoni. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajaha madi harotas tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu paota bahen sangap di gowarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Putri Yani
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Damang dainang ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Di minggu Quasimodo geniti di parmingguata parsaurata sadarion hatani debata nagabe ojahan jamita ima sian panurirang Hesekiel bidu 36 mamuka mai sian ayat 22 sahat rodi ayat 27. Hesekiel 36 ayat 22 tu 27 tabuka bema bibelta songonon ma didok hatani debata. Dibaheni dohonomu ma tupinopar ni Israel songonodo hatani Tuhan Jehovah. Dada alahamu au mabain songoni ali pinopar ni Israel ala ni goarhu na badiaido. Nani ramunan muna di tonga-tonga di bangso parbigu aka hasahatam munai. Jala ahuma pabadiahon goarhu na tibuli. Naung ni ramunan di tonga-tonga ni aka bangso parbigu. Nani ramunan muna tahe di tonga-tonga nasida. Asatung di tada aka bangso parbigu ahudo Jehovah ninna Tuhan Jehovah. Yadung huparbadiai diriku di bagasak kamu, dia dopamuna. Jala au mabuat hamu sian akabangso parbigu. Jala paluhutoku dohamu sian saluhut akaluat. Jala buanoku dohamu mulak tu tano munai. Dungi urasokku ma tuhamu aek akanatio asatung iasamu. Urasoku dohamu tahe sian saluhut haramunom munai, dohot sian saluhut gana-gana munai. Jala bahenoku lehonoku tuhamu rohanai baru dohot todinai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala ucatoku do rohabatu siad daging muna. Jala lehonoku tuhamu rohasibuk. Jala lehonoku ma todiku tu bagasan ate-ate muna, jala ahu mabahesa, asa marparange hamu di bagasan akapatiku, akka uhumhu pe radutan jala patupau munado, ido yanggo sahatna. Amanami inanami ruas nihuria, di minggu Quasimodo geniti namar lapatan songon poso-poso nai baru tubu nawasan disusu natama ima gobaran ningolu ni halak naung diparbadiai naung ditobus naung tubu nai baru halak nai baru di bagasan Kristus Yesus marhite-hite haheheon ni Kristus. Berarti setelah merayakan Paskah, setelah ditebus adalah orang yang lahir baru secara rohani, menjadi bayi-bayi rohani yang tidak hanya ingin lahir dakolan na tubu alai rikot ikon na ngatusan ni akan porsea di bagasan nguluna molo tubu naing ikod do magodang dungikom magodang naing ikom ma marparbue. Songoni dong ngulu ni na porsea, dang sidung holat de panobusoni, dang sidung holat de haheheoni, alai ikut do magodang, tang, berakar, bertumbuh, dan berbuah. Jala di sido na ingidauta, bohado akar ruas ni huria, bohado halak na tubu na baru, na dipasorang di bagasan harajao ni debata, na laho magodang jalatang
ima nanaeng si hanguluhononna. Na parjolo na yung taida ka manginang, tong dope diaka urutan ni minggu-minggu Paskah. Mingguta sa tujuluanon piga minggu nari, jala say ikonadong do dihita semangat haheheon ni Tuhata Jesus, semangat Paskah, na say toktong pay baruhita, na say toktong patuguhon aka pardalanan ni ngoluta. Taida ma di panurirang Hesekiel na yung patarwon na jala tugu-tugun na hita, molo ditaringoti panurirang aka buku ni panurirang. Tado majo misalna 3 nabi besar, Yeremia, Yehezkel, dan Yesaya, ima manaringoti sada konteks situasi taringot tu habuangan. Jala nanaing rikot atu sata dinatarbuangi, ima na marlapatan daw siyan adopan ni debata, manang molo ditaringoti bangso na tarbuang, ima na marlapatan mati secara rohani. Ikon takas do yatu sata. Isarana buti, molo halak na tarbuang berarti dang di jabuna, dia tidak di rumahnya. Berarti molo dang di jabuna ibana, dang sonang rohana. Molo dang dijabuna ibana, dang namarlapatan na sodapotan mangan. Isarana tadok maju akan na tua-tua. Akan na toras naung gok umurna, jala nga aka magodang be aka yanakon. Ibuan aka yanakon mana tua-tua tujabuni anakoni, pitor sonang do tahe rohani na torat judi, daong. O mani, tor mangalusi do hatok na tua-tua, daong. Inna do. Supaya anak-anak boleh memahami ya, buasa dang sonang aka rohamu akainang, akamang ijabuni anak komu. Na somangat dohamu di leon, natakang do paroma ini, o daong. Anak ido natakang, manang napalu jahu dohamu saya manggati popok ni pahopu. MC, momong cucu piring juni, ngalu jay ba di ba ninong nyon, tong do pelujan ni pahopo ni ba, mametua. Alan ido tahe, o daong, mangan do, mangan. Gariada macai ketatate. Mama sudah tua, tahu mama. Harus begini mama, tidak boleh. Jam segini bangun, jam segini minum susu, jam segini minum obat, jam segini minum jus, jam segini minum maha. Jai ulu marotu rohani na tuwe-tuwe. Tumagom mau mate. Lubi-lubi pokse polisi tuba na disonon. Iya kan? Mangat do, alay dang gabe ratu ibana di jabuna. Dan gabe ratu ibana pakilalana di ngoluna, dan gabe raja ibana di ngoluna. Terbuang dang adong songon huaso identitas dang adong sonang ni rohana. Ujung ngay do koma tumagom mau mulat tu jabuko. Manang narabangon, manang nasomangan, manang na ngali, manang namoho isi ulas do rohaku mapaiday-daho tatariki. Ido kan? Unang joma mulak ko, bamar Jakarta, solau de peita tumonas, ihomonas mi. Dan yauno ni. Kan? Terbuang hala Israel, dang namarlapatan na somangan na sida. Dang namarlapatan na sodapotang ngolu. Dang namarlapatan na soadong akka pangabahan. Alain molo dido terbuang na sida, berarti dang debata Jehovah, dang debatani Israel be nagabe si sobaon, jaladang pareta dang otoritas ni debata Jehovah be nalaho gabe uhum dinasida. Bukan lagi Taurat Musa yang menjadi tuntunan kehidupan dalam hidup mereka. Alai uhum ni senama totu aturan nino punasa hutai. Gabe si dapot solup na manaro. Itu tahe? Ido na masa berarti pakilalan dinasida mga doau mula-ulau doau, alay songon na sodong arga diriku. Basta di patur-atur opwang. Hapi nga na metuwe bang ubano niba. Iba do pa mga lehom mangan, iba do pa namastan manarihonon. Doho jabunion, iba do pa manuhor. Hapi atur-atur na opwang. Ido kan? Pakilalani dangadong huasona doho lasni rohana. Mula mau tu jabuku. Orang Israel terbuang berarti mereka mati secara rohani. Lau congonido taida tapatudos tu si Adam do si Hawa.
uju didoko terbuang siap porla Eden, berarti mati secara rohani, tidak lagi di hadapan Tuhan Allah. Dan dia dopan di debata benasida. Laos ala songonina masa, gabi si paururu ma debata Jahoba, dohok bangsoi, ala ni pangalaho ni bangsoi. Idok matu bangsoi buting, dagi ala padokmu, debatana sangap, debatana gugu, debatana marmulia do Jahobami. Alai idama, au sugarina gugu Jahobai, debatana sinobami, ay mungkin do terbuak kotuson. Jalalo sarupa, dohok ngolu ni nasida di natarbuangi, gabi ramun lobi manang songon ngolu ni halak na disi. Dang be toktong songon ngolu ni halak na mangihutto Jahoba ay ngamate secara rohani dang dipikiri, dang dihasiholi, dang dihangoluho be pati ni Jahoba. Jadi gabi si paururuom ma doho nasida bah ay songono do hape ala Kristen bah dang niripu songono kala Kristen ala puak pangalopi na itangyang nay itangan nay na martangyangi pipi martangyang si pata mangangguhi hape puang balas gumugo do songgak na siya puji-pujian ni. Ay songono do hala Kriste per rumah tanggaon na hape ala hatana na pinasada ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Toholo dak sirang alay puang manabay. Dua tului bahaya di sadison. Setia tikungan ada. Si paururu madangi bah songono do hape halak na memakai salib, memakai kalung salib, buat silang ni Tuhan nai, bada kurip pusongoni puang. Ihu tersudi, ngau benon, alai besongoni do hape. Dan gabi si paururo betahe, aladang adong hatadion ni parngoluon di bagasangoluna. Ido asa di dokot Tuhan Jahoba idama, molo hupatu papesongonon dangalaniho. Alai alani goarhu jala alani yau sadiri do asa dibereng torop bangso dibereng torop halak ahu do Jahoba nabadia na marmulia. Molo tubu tahe sada halak molo tubu jolma boy do ibana alani na tubuon do asa ditubuhon ibana boy do mamili na tubuon bule mau tubu unang mabolo halak bata kau marsuhi-suhi no buhiku. Boy di nonna au nang matubu au tuan namita panuli unang matubu dulu sanggul anom murhingau honatimus torus boy de nonna tidak dang boy si ahu lomoni roha dang boy si pilit turpuk nama dokon gabi songonom ma au tubu i rumah tangga nyom ma au tubu omma moku ommainoku sadok batubu holanido tubu ibana bolo dak tangis bay pukul asa haro tangis. Di pasorang na baru bangsoing, di pasorang na baru akahala Kristen, dang ala ni hita, dang ala ni hagogoon, dang ala ni hapatason, alay asalamutadido, asalamutada, asalamutarida, ahudo Jahoba situtu, jala ala ni goarho, aladang tarsirang goarho sian huasokku, dang tarsirang goarhu sian habadiaoku, dang tarsirang goarhu sian holong ni rohaku. Ahanau kudok iko saudo, ahanau kuuarihon iko saudo. Apa yang sudah kufirmankan, apa yang sudah kujanjikan harus terjadi. Bukan karena manusia, tetapi karena firman itu dan janji itu sudah keluar dari mulutku, maka harus jadi. Odo nagabelas ni roha nang dia kangolu ni naporsea, na iko saut jala pasauton ni debatado akahatanai, manang songo dia pe akangolu tabi. Iko pasauton ni debatado akahatana dohot akabagabagana, mulai siya narobi sahatu parti kianon, jala sahatu ari na naing rodo pe, ido natajahan na kaning di buku pangukaponi. Datong alani akka pangalahot tabi. Tutusi tutu akka pardosa duhita. Jalanang penong tadok marpas kahita,
jalanong tadok akanong majalo perpadanan nabadia hita, jalanang petadok merminggu hita, jalalos di permingguonok kita, di bagas joro ni debata diadopan nito hatta, olo do soluk dosa tu bagasa rohata. Lacudul hitesi. Jamitau manaliki. Jamitau daktabo. Nabado no aingon. Api perminggu adudangi, olo do mardosa. Alani dang namadok gabe magoma huaso gogo habadiao ni debata. Jadi dung dipatubuhon padua halihon idaot tama songo dia do na tubu na padua halihonon. Ido matong di sada Petrus 2 di sada Petrus sada ayat 20. Dakolan di bagasan mudar ni Kristus hita di patubuhon dang sahali alay ganu pari do hita di tubuhon di do buti di sada Petrus sada ayat 20. Karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana tetapi dari benih yang tidak fana oleh firman Allah. Jala akahalak na ditubuhon na barui dihatangon na mula hula do ganu pari iba na ditubuhon molo say diharikoti dinalaho manangihon hatani debata. Songon eden si kola minggu inna buti baca kitab suci, doa tiap hari, baca kitab suci. Kalau mau Ako pung na berjumo ni boto do lagu ni sekolah minggu berarti saya mengajari kapahupuna monate. Puji Tuhan, kalau mau tumbuh berarti baca kitab suci dan doa tiap hari, dan justru di situ ternyata kelahiran itu senantiasa dibaharui. Itu firman Tuhan di 1 Petrus 1 ayat 23. Tidak hanya sekali, tidak hanya dilakukan di dalam salib itu, tetapi terus tiap hari dengan firman Tuhan itu. Alanido lasitutudo roha di bagasan parngoluota jala oman anak sihangoluhonota akamang akainang. Bohado bahenon na nalaho pay baruho nao idama paubaho jolma dang gogoni hita. Jadi molo si hol rohama kamang akainang bohado asamu bangulukon. Bohado asamu ba amatakon, bohado asamu ba gelekon, bohado asamu ba pahupukon, ulaw ni debata doi na paubahon marhite hatana dohotod dina. Bohape gugut na law paubahon dakaruboy. Alani buat tu debata, jala pajonok debata tu ibana asaharumuba. So tung sayholan marpikir ala ni gugutta. Dung dilehon hamubauni hay baruoni, didok dilehon manang roha nay baru, roha dang beroha batu, alay roha sibuk nama. Ahado tahe mole dok roha batu, ima roha napir, roha na toktong takang, roha na mate. Buama batu, ate. Saya nitutuha penitutuhan bayi namai. Laos ni bahan ni badah pe batu babatu namai. Dang nagabi buburi. Bohama batu dia tangi honon ni hata. Laos songon ido bolo jolma say padoko ni hata kan. Botul lo batu ho. Lacong itangi hoko manangaha. Dang adong debedi bana marpakilalahon. Dang adong bedi bana marpanggoit. Alay sadok rohamate nama. Jadi molo dilehon di pai baru tu roha sibuk ima tu roha nadauk, tu ate-ate nadauk, tu ate-ate namar panangihon na makilala di bagasan nguluna ima di suatu tu nguluni rohani halak na tinobus. Halak Israel saya didok doi halak na tegar tengkuk. Debata sadiri do madokoni. Halak na jugul, jigil, jeng-jeng, hon na marungut-ungut. Say di paulahulak de batang rohana,
alai saitong martakang ni roha. Oma karoha batui. Ulu do songonon nangaka di par rumah tanggao do di pargelengok kan di perena konon. Say maus diajari, maus ditugu-tugu. Mulai siap pembinasa atau pembinasaan. Tong takang. Hona mangalulon na. Ngayaju ibaen ngayaju inangna. Ijingjing. Ipamanja. Tong diuhum, ibaen disiplin. Tok songoni takang. Jadi buasa ikor rohau tutu. Saya ditaringoti ko di pai baru. Alamulo ditaringoti roha, hati. Di bagasan perjanjian lama, hati adalah inti dari kehidupan. Sia roha doro mula ni hanguluan. Dang parduruan, alai parbagasanoddo, ate-ate roha odo harorowan ni hanguluan. Laos boy dui taida dia kapardalanan ni ngulu, molo jol mana somar roha, ngulu nyo pedang binoto mana songo dia. Jol mana gua roha, manang napaguda kupe rohana, olo do gabi marmeme tido kan? Bereng ma, torus atong marmeme ton naguda yang roham. Dan ngulu tibo, dan ngulu mok-mok, nealang roham doho. Ido kan? Hape bolo momok ibana nama huwa memuse. Dakya makan hati. Belum tentu juga. Laos taida manang kahalak sa tabihata maaf na ODGJ ulo do mohan nguluna pamatangna aledang binoto mang nopak dia nguluna aydang isi rohana. Laut songonido dia kapardalanan ni ngulu dia kajol mana marsiajar dia kajol mana karejo molo so isi rohana lacotar ulanyo do manangaha. Di par rumah tanggao pe molo so disi rohani natai badak tabunang lopa-lopana. Alai molo apalai si rohana basoina maburjuna senyum terus. Dakola mardas terbiulauna. Amat taipe molo apalai si rohana bah tabuhian mami. Capek kau? Sini ku pijit-pijit. Tapi nanti kasihlah aku duit. Mulai si rohana. Laos dak dana pe. Mulai si rohana sopola sinuru. So ina maringgas na. Ito ribuak buku na marsiajar. Sopola isuru mula palay si rohana. Pitor diula kaulona. Alay mulo so si rohana. Laos talini sapu pe maponggol sa pulu. Ang marlapatan. Alanido ipay baru rohay siya parbagasan. Asa tutu si tutu akahay baruon Roma di bagasang nguluna. Yodo na ikon sirimangan jala si halatsonon niaka na porsea si hasiholanna. Dang itor sa dohonota Tuhan pulihkan ini, Tuhan pulihkan itu, Tuhan jadikan begini. Alay tangyakom ma Tuhan pay baru rohakon. Asa mulo akahalak na ikorikot na ikon na parduron na di pikiran na. Tubo magijang ni roha. Tubo maakahatakang otoktong. Mula sa ido rohana Tuhan, pulihkan ini, pulihkan itu. Pulihkan ekonomiku. Mula pitor dilehot tutuk, pemulihan ekonomi hapedang pulih, dang dinggan na bagasan ate-ateon. Hagijangon ni roha manaro. Mula itor dilehon pemulihan rumah tangga, dang dipasuang ate-ateon doho dinggan, gijang ni roha manaro. Say umancung mabibir siyan igung. Torus mamarungut-ungut. Torus mamarbete-bete. Torus mamanihasi. Torus magabe roha si parbada-bada. Alanido siyan roha parbagasanon. Dipauba Tuhan debata aka na porseai. Jala buasa. Tarida ma dung ipay baru parbagasani. Tarida ma di bagasan ngoluna. Gabe si hol si tutu rohana dinalaho mangulahon hatani debata. Ala niyaha ala pakirimon na dakola di portibiobe. Aha na di bagasa rohana akan nadinggan. Uli si tutu do paddohan ya kana tua-tua. Uli si tutu do nang hatani tuhat tapi madoko buti. Ya disi artam. Ido hafal do hitaisi. Molo disi pakirimomu
laos pasumanommu do tusi aka pangalaho. Ido kan? Aka inananaing bagak idaun patupaon nido jala berani doi berkorban patupahon didirina asa tarida uli. Ido kan? Nak penong matua asa tarida uli ngahitir-hitir tangan mabalis tipo tu bibiri satabi alai ikon usahanon na do buting. Ngahitir-hitir mabain alis alai iko gorgaon na do alison cetar membahana. Asa baga kawan non. Ido kan? Nak penong mahua alai asa baga akanak boru ikut tuhoron na do skincare. Berjuang deh. Lebih baik mahal membeli skincare daripada membeli beras. Daripada membeli daging yang enak. Taonon na di. Aka doli-doli na nang martadang, pahobaron nama, pasumanon nama, tu anak boru, doho keluarga na hinirim ni rohana. Calos sima tuao tulangon, lumudo rohanyo mangalang at tajaw. Luluan nyo matajaw. Ibo terlahet tajaw, itu lo yang bulat-bulat. Itulah itu. Jambu gitu ya. Bolo ibereng, natulangot tahe, dangat tajaw lo mo ni rohanyon. Anggur do lo mo ni rohanyon. Ikon narata muse. Jala unang adong nasongonon. Usaha onon nyo do mabuati. Ido kan? Asalas rohani na hinirim nai. Aka parsikola, naing masuk tu PTN, makirim iba na masuk tu PTN, tinggal honon nyo do manoto do marhiling-hiling. Alay marsiajar situ tu namon, ala naing masuk tu PTN. Akanatoras narikot situ tu si hol rohana yanakon na masuk tu PTN, tu universitas na dinggan, ahap namasa, soadok pehepeng, duke-duketan nyo do nalaho mabaheg yanakon les, bimbingan, ulo-bulo na isumargat ti petaho baju-bajuon, solao petaho arisan, solao petaho tu dia, ikokupataro anakon, borukon, asasah anot tu PTN. Ala tu si pakirimon na. Molo halak na di pay baru rohana, jol mana mangulu di bagasa debata, molo di harajaon ni debata do rohana, pasumanon na do ngulu na tu pati ni debata. Alay molo di portibio do pakirimon na, laos tu portibio do pasumanon na, pangalahona do ngulu na si ganupari. Di sido, di mana hatimu berada, di mana hartamu berada, di situ hatimu berada. Di dia pakirimonmu, laos songonido nang pangurdot ni pabahenamu di ngolum. Halak na di pay baru di bagasang ngoluna, bolon na say makirim do iba na asa haro, marlas ni roha makirim di banua gijang, pasumanon ni matupati ni debata ngoluna. Atong los gabi siri mengata mau nakamanginang, unang lalap gabi bay-bay rohani, alay bertumbuh magodang tangma, di pardalanan ni ngolu, jalalaw somma na naik siri mangata, mulak tutong-atongan ni bagasta. Ahado nahuhirim di ngoluk kunuay. Dopak dia do pakirimokku. So tung unang ala ni pakirimokku, hupaurak debata di ngoluk. Doh gabe marlea debata ala ni pakirimo salai. Amin martangya kita. Tuhan Jehovah debata amanami. Tutusi tutui ko sau do bagabagam. Ikot tarida do huasom di bagasang ngolu ni portibion. Asa holakodo tutu debata digijang ni saluhut na naadong na sinoban ni jolmaon. Hodo na marhuaso mula ni hanguluan alfa dohot omega. Dangadong nasongok ko naing patuduon mo matutu gogom dohot huasomi. Naing patuduon mo holong ni rohami. Naso sarupa dohot portibion. Ido asa di palua jala di pay baruho bangso Israel nang hami pe
akan naung tinobusmu di bagasan Kristus Jesus. Mau lihat ma molo di paibaruho hami songon poso-poso na baru tubuh. Nang piakan naung matua ama nami ina nami. Nang penaung gok akauban. Disima jujung nasida. Nang penaung akagok sahit alay di dokok ko songo danak na baru tubuh. Songo ni matahe parrohaon nang haporseaon ni ruasmu saluhutna. Na marpangucat dea sitututu Jehovah. Na mangasahon de batasad diri. Dangadong manang naasing. Ay di dokok ko tuha si songonido songgop harajaon ni debata. Na si holdo rohanami aliamang. Di bagasang ngulo nami songgop harajaw mi. Na si holdo rohanami di bagasan ngulo nami ng marhite ngulo nami. Marhite aka pangalaho nami. Marhite aka rumah tangga nami. Aka parianak konon nami saluhut na. Nang aka parkarejoan nami. Gabi tarpuji marsanga po aliamang. Ala aka ulaon na dinggan. Ulaon na tama. Nasa guru tulomo ni roham manian. Nabuy hupatupahami di pardalanan ni ngulu nami. Mauliate molo di paingot hatam hami di hari sadarion. Nahuhasi holi hami akahamubaon di pardalanan ni ngulu nami. Danggogo nami tutu. Holan ala ni gogom dohot huasomdo. Atong hupasahat hami ma bulus tutangamu saluhutna. Diri nami sa diri asamuba. Donga saripe nami. Keluarga nami akayanakon nami. Tarlumo biaka nahuhaulongi hami. Nahuhasi holi hami si tutua sa paubahod diri. Tunghoma liamang na mangubad na sida. Suator roham todim to di parbadiai. Songon na nilehon mo to akan na porseai. Dinasida akan namartakang ni roha. Asadong manian hauduhon. Adong manian holong ni roha. Tarlumobi adong manian pinggol na marpanang ito na toras nang tu debata. Suang songoni namang nang akaruas ni Huriam, lehod dinasida akahay baruon di tod dinay baru. Asa molo dilehok ko tod dinay baru suang magugunasida, nang uju marsahit na sida peak di akapudoman di rumah sakit. Amanami amang situa BP si Regar, Kenzo Lubis, Juan Raja Guguk, Nyonya Simorakir Borusi Barani, Sahat Marulitua Pardede, Grace Borusi Regar, Midian Purba, Sintua Gotwell Sianturi, Suang Songoninang Nyonya Sintua MT Pasaribu Boru Manalu, Nyonya Sintua Banjarnahor Boru Samosir, Minar Boru Tobing, Rita Boru Silaen, Nyonya Situmeang Boru Simanukalit, nang akasaluhut na ruas ni Huriam, na madalani perawatan manang didia peala ni Hagaleon ni pamatang, nang hami saluhut na tahea liamang, upasahat tami madaging tod dinami tutanganmu, ala hodo pangapul, hodo na mangalehon hagugoon, jala hodo na paibaruhon. Molotung lam turosok na piakagugo ni akaruas ni Huriam, akan na tua-tuaon, tugale na kapamatangi, alay loas malamutugogo na pakirimon taringot tu surgo, tuhangoluas sa liling nililing na, molo lam gale pi akapamatangi alani akataba ni umur na nilehommi, loas ma lamanggugo rohani nasida, pirto dina, dinamadalani akahatuaon na nilehonmi, aha penamasa di ngolu nasida, hot si tutu rohana, dinalaho mangihutok ko, asa marhite-hite ngulu niya ka na matuaon tahe, aka na tua-tua na martuaon, na nilehomon aka ngulu pasu-pasu si ganupari, nong majalo aka sinirohamon, gabe tarida masodang ni Kristus, holong ni roha ni debata, nang aka pabahenan na balgay, di akasudut na uposo, nang akahalak na asing pe, na soporseya do pe tu debata. Maulihate madihoa liamang di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami.
martangia kami Tuho. Amin. Yesus, oh nama milik Kamu, pasalam lamar barboe, jalamian barboe munai, Upadiri yang salah umar barboe, jalamian barboe munai. Tuhana, ingot mahatani Tuhani. Armueon manasana dengan, naunglar tumatinggi Tuhani. Natar jodoh itapai parudere, bebagasan Kristus Tuhan tae. Rima hita jongjong. Aradoti panjoni, koture onakana badia, pasana marapor seaoni. Dalam orang di sudi baru kilona, mengasah Kristus Tuhan tae. Tuli bona bepardi lokoan, tumalona manisiai. Lamdoras teat tapar seorang, lamsoada nama mulati. Nametik itu hatok namu baubah, saya hojo hatali Tuhani. Pagokoi maruasi huria,
batang yakon ma peleata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho parasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tada hami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali yaman namin na di Banua Gijang. Say pinarbadi maguar mo. Say Roma harajaon mo. Say saut malomo ni Roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardosa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tu todim. Ama nami ina nami saluhut na ruas ni huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus di namakobasi manogoton pandita situa tim musik multimedia song leader sudi pasahatot tuhi tatahe selamat hari Minggu Tuhan Yesus memberkati. Horas. Songono